Kadamo na sa ako na katuan nga mga baybay kag madalag ko man, pero ini dako man ning beach, pero ang balas hindi lang galing puti, pero kanami dire medyo ang balod medyo dako-dako lang. Kadto kami de, pero ang tubig medyo hindi sabi high tide mo. Kung high tide guro ang ini nga tubig basi mo blue pag ini kay pa siling nila mas madalom ini kuno dire nga beach kung magdako ang tubig. Kita mo nagaglibot na ko da, tapos gimpakita ko sinyo waay sing mga basura pertimentinado ining beach kag na do nakasiling ko nga sa tanan nga nakatuan ko biskang itom lang ang balas, pero makasiling ko nga yamo na yung pinakanami para sa mga beach. Okay, kung anadang cottage perti ka na may nga cottage dira kag may mga swimming pool man da sa dira galing dampe dire ko nag vlog kay gusto ko ni may ipakita sa mga tawo nga ini nga baybay kay medyo layo lang galing ini kay sa lapit ni sa Sipalay mo sa Swalig ni nga nga beaches lapit sa Sipalay atong nakita nyo nga nang isla na Sipalay nanda dugay-dugay kung maka ka Sipalay na dira, pero diri lang kami nagkadto kay damo nagsilingan nami gina diri nga beach ya kag ma-enjoy de kung mga bata kay may paliliguan nga swimming pool kung sa kilid may nabaw, pero sa unanon medyo delikado dapat na nga may mga bantay na kung mga bata ang inyo nga dala. Pero garantisado ang ini nga baybay nami gid nga baybay dire kag tinlo kayo. Madason ko gani nga kung mabdire ko mabalik ko di paligo kag mag-vlog uli kay first time ko di nga na vlog kami lang nga tawo, wala kami sing iban di nga kay medyo nagagonggo magkagalain ang tiyempo mo lang tawag lang mga kalangitan kay waigid adlaw puro na panganod nga daw magalom pa, pero sa nagtupa man gid ang ulan papuli na kami, pero kita mo sa unahan medyo gagalom na gid gani pero sa kung gusto nyo i-search yun sa sa Google ari ng ilang nga site gurong Swalig Beach sa Sipalay ni Sipalay o Kawayan kay Dubon dire na ni gali ka Sipalay kag Kawayan nami ini nga beaches tuod kag matinlo way kani isaway kung makakadto ka di malipay kagid kag ma-enjoy lad pati nang imo nga mga kabataan kag katinlo di sang ilang nga CR katinlo sang ilang cottage kaon ng talitso na tapos na vlog